Pimusay ti agtawan 58 a lalaki, kalpasan ang nagaburan ti darat, kabayatan iti parangkalkali na ti bubon, a para aramid ti kaaruba na, iti barangay 33B, Lapas, Lawag City. Kalpasan ang nai-report ti pasamak, ket dagos ang nagresponde, dagiti kameng ti PNP, Philippine Coast Guard, BFP, City Health Office, City Disaster Risk Reduction and Management Council, babaen ti panangidadaulo ni Dr. Melvin Manuel, ngem narigatan daan ang iyaon ti biktima o sartimay sa abakho, gapuanan na, tano makita dati bangkay ket magaburan, tangamin ket nakruoy ti darat, ken imabot ti retrieval operation iti nasurok, 2 nga oras. Ang nangyari dito at siya ay naghuhukay para sa deep well, para dito. Kaya lang it so happen na nag-erode. Nag-erode yung soil natin, as makita nyo naman na very loamy dahil sa pag-ulan natin. Inbaga ti kabsat ti biktima nga addan iti 5 a katao ti kauneg ti nakalidan, kadwana dagiti kaobraan na, ken addan ti maysa a lusob ti naikabilen, sakbay a napasamak ti insidente. Naamuan pa'y akalpasan ti panagmerienda ti biktima, ket intuloy na tinapan nagkali, edita kellaat a nagreggaay ti daga, anang itunda ti pan nakagabor ti biktima. Mapanta mariho ko sa sakit mapanta pabetan kinakali ng sir mga 5 katao. Ikaw lignan sir. Mano da ba nga agkalkali dito sir? Jakman amo ta sigunti ko na da isut atin na pandye ba sir nga isut agkalkali je pa sir. Kabayatan hindi pa nagkalkali diyan sir, ada iti naparwarda nga danomen ta ada ti lusob dito yun sir. Agbasa-basa kanumit din sir te iso nga nang ibaba dati may nga lusob sir. Oo. Anat oras at tay nagaburan sir? Malpas ti merienda da sir. Then nalpas merienda dan isut ti papa na ijay Baba sir. unegin sir. Tatan nakayaon dati sumagmamano nga baldi nga agapo je baba. When sir? Naglukning mit di nga to je kwan nagbabadye dati narsuod sir. Aside iti dati pa nagkalkali iti bubon sir, ano pa iti trabaho na sir? Kalkalap ay sir. Kalpasan ti pasamak, ket manamnama nga adda ti maipay atulong para iti pamilya ti biktima, ada ito'y ket aggapo iti biyang ti Lawag City Government. Sarita tayo met apo DJ Kabsat kente anak ti Pimusay nga medyo masapol damit siguro titulong, so rest assured ko naka DJ anak na tatay, tinawagak meta sigud tatay ni apo Konsehal JB Bakiran, nagwen met asigud apo ni Konsehal JB tamadamamet team seminar na di Manila apo. Kitain tayo apo no anati maitulong tayo iti gobyerno lokal tayo iti Lawag City apo. Ikitaig tupay no kasanok to nga maki-coordinate apo kati pamilya mismo deti nagpimusay. Sigon ti pamilya ti biktima, ket adda iti nananay a kapadasan na ti panagkali ti bubon, gapuanan na ta isu na pay a mismo ti nagkali ti bubon iti pagtaenganda. Sigon pay ti pamilya ti biktima, ket ti kangrunaan na pagsapulan na, ket ti panagkalap, ngem no madinapintas ti panawen, ket adalat ta dagiti trabaho akayat na nga obraen, may sarituyen ti panagkali ti bubon. Makasurvive ta na iso na ti Jacob sat ko nakigsat pa kinakin na. Ado ti nagpadasan ng rigrigat nga kasta sir. Na gagit iso na sir na naanos na anat ibagam kanya na anang obrain na. Ngem deti kan di kalma nagchinatak deti ipag ko nga tati amok ngamin, nagtimapog di kalmal, agsapulak ti ikan. Ket, kunak, hamupal palubusan nga mapantumapog no kasli ti tiyempo, kunak. Isu nga rudmanang kunana. Anawain na kanumit, deti. Wangin tatayin, jak ekspektarin nga kasli ti mapasamak. Ngim deti istorya, deti ipag ko. Agsubli-subli ka no nga mapandita. No mamin ano ka no nga agsubli-subli. Dinilaw na dito ipag ko nga agsubli-subli kay mga tay bigbigat. Intatan tay ada kano kadwa na nga bariton summit lang sir. Okay.
Tatan, tay pangal daw, may kano pala nangan, sir. Nangal daw pelang kano, tapos inturog na. Tay makari mga siguro alas 2 kasi jay. Napandita. Napanain kwa. At apang panunutin na kano dito ubrana. Inbalakad ni Dr. Manuel karigiti agar aramid ti bubon asan pailaeng nga agkali ti daga no tiyempo ti panagtutudo gapu tanulok neng ti daga ken dakkel ti posibilidad na nga alisto a marubnay a mabalin a pakagaburan dagiti agkali. Not ideally, hindi naman, that's why I'm advising them na during, during yung wala pang rainy season, during dry season dapat, lalo na sandy ito, kaya madaling mag-erode. Agpapan kariti agundaway ket saan metpay anang ipaay ti reaction ti akin bagi ti maar-aramid a bubon. Para ti JCQ News Online, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.